mayumda siba nupa ama test tawbada positive oiramle covid ki laisat hena mi painingai oiba mawong amada mayumda naduna sibani haiba miyoy ama chingna manbadage test tawraga yenglubada positive oirambage achowa wathok ama thokle laikhidraba miyoy adu Imphal East district ki manung chanba wangkhai kaithel asang bidage ne machagi chahi humbudraga taret rom suraba nupa ne mahak ngasi ayok pung 12 minute 30 rom tarakpada mayumda laikhidabane mahak laikhidraba tungda imung manunggi miyoy singna lanai covid test tawba tim ama kauraga test tawrubada positive oiramba thengnarakibane ahal adu positive oiraga sibani haiba khangnarakpadage kana amatana mathau mangam pangthoktabage phibam ama lakhi haire paw asi ningphu tanarakpadage miyamna Imphal East ki chief medical officer da wakanarakhe asi baksang adu mathau mangam tawbinaba kana amata thoglaktre tabadage miyamgi hakselgi yenglaga laingak ke covid fight tawba tim ama mafamduda thajilaga asibadu laukhatke paw asina makata na hai thogdok asi thokraba tungda asi baksang adu karam tawgadage haibana chingba lapthok ba report ama district magistrate Imphal East thakhe tungda district magistrate na order ama thoktuna asi baksang adu covid 19 ki protocol ngakna unclaimed body oina mathau mangam pangthoknabagi thorang pumba taunanaba Imphal East district ke chief medical officer da sinakhrei order asige matunginna haksang adu ngasi numidang pung 8 natraga masigi mamangda Imphal Municipal Corporation na dispose taunanaba khangalle mathau mangam pangthokpagi thoramda miyoi kundagi henba yaroi huina manam namhallaga covid 19 yaubra khangba ngamle France ta sathakiba research amada hui sizinaduna miyoi bada covid 19 yaubra haibage changyeng tawbada chada maudra taret yauna achumba phal phangduna thuna yangna result piba test makhal singdagi hena sumkhre loina na airport yauna miyam tinba mafamda covid 19 thidokpada hui sizinaba haukhre haina agency dagi phangba pawa mana haire paw asina hairiba trial adu sahi asigi March amade April da France ki National Veterinary School amade Clinical Research Unit of Paris Necker Cosin Hospital na sathakibani amade trial adu da huina manam namduna covid 19 yaubra haina yengbada chada maudra taret yauna chumba phal phangba ngamkhibane trial adu da saruk yakhiba huising aduna positive oiba miyoi sing chada maudra taret yauna chumba changda khangdokpa ngambagi mathakta negative oiba miyoi singdu chada maudra matho yauna chumna khangdokpa ngamkhe amaromda thuna yangna covid 19 gi result piba ngamba test makhal sing sizinaduna sample hompuga mari test tawba matamda positive oibagi chang asi chada maudra ga taret khaktamak chumna phangkhe trial adu Paris Hospital Borden su achumbani haina lauthokpaga loinana scientific review amasu athubada ahanbo oina publish tawragani haire research adu bulusingkhiba France ki maming leraba professor Jean-Marc Treluyer ki maikai dagisu hui sizinaduna miyoibada covid 19 yaubra haibagi changyengda thuna yangna result piba ngamba test makhal khara dagi hena achumba result piba ngamlabasu polymerase chain reaction PCR test ki mahut sinbadi yaroi PCR testing ase LFT testing dagi hena chumba result piba ngamle haibagi praman leiba maramna laisat asi hogdokpadagi hogjik phawbada laibak pumnamakta sizinaribani loinana huina covid 19 positive oire haina khangdoklaba miyoi sing adu sungsoi soidana amuk hanna PCR test tawgadabani haina phongdokhe ningsingba yabade hairiba trial adu gi saruk ama oina researcher singna hanana covid 19 positive oire khanglaba sahi taruk tagina humbudraga manga fawbugi manungda leiba miyoi chahumga kunthra manga ge sample sing lakhatuna jar sing da haptuna hui sing da manam namhankhe hui senariba miyoi sing adu dasu sample sing adu karambano haiba mangjongna khangan khide maduda hui sing aduna sample sing adu gi chada maudra taret miyoi chamaga mapande positive oi haiba khangba ngamkhi amasung saruk amana chada maudra mathoi negative oi haiba khangba ngamkhe loina na hui season aduna miyoi bada covid 19 yaubra haibage yengana bagi changyeng sing Australia Germany amadi Britain dasu chathaba haukhre United Arab Emirates amadi Finland at singba laibak singdade airport kumba miyam tinba mafam singda hui sizinaduna covid 19 yaubra haiba yengbagi thabak sing haukhre covid 19 layeng liba allopathy gi treatment ase stupid hairubagi ramdeva dosa taramgadore laibak asida covid 19 laisat asige patient sing layeng bada sizinariba allopathy gi medicine sing asina patient sing hardlay allopathy asi stupid ni haina video da karem naruba yoga guru
बाबा रामदेव दोसा तारमगदौरे रामदेव न फोंदोखिबा वाफम अदु इंडियन मेडिकल एसोसिएशन की माइकेदगे यामना कन्ना रिएक्ट तौरदुना एलोपैथी अमसुंग साइंटिफिक मेडिसिन बु मिंगसत थियननब होनरिबा रामदेव असे एपिडेमिक डिजीज एक्ट की मखादा यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री ना अकनबा एक्शन लौगनी हाइना दावी तौखिबने लोइनना एपोलॉजी तौगदबनी हाइना फोंदोखिबने मखाताना रामदेव ना लीगल नोटिस थादुना रिटर्न एपोलॉजी तौगदबनी अमसुंग स्टेटमेंट अदु लौथोकदबनी हाइना खंगनखिबने लीगल नोटिस अदु मायोंगनरबा मतुंगदा रामदेव के पतंजलि ग्रुप की माइकेदगे वीडियो अदु एडिट तौरे अमदे मदुदा यावरिबा स्टेटमेंट अदु लौथोकले हाइना फोंदोरकपदगे रामदेव दोसा तारमगदबदगी कोखरे पनबा याबदी रामदेव ना एलोपैथी मेडिसिन असिना मियोई लाकया सिरे हाइना वीडियो अदुदा फोंदोकलबने DRDO ना लुपा हुम्बुद्रा मंगा खक्तमक पीबा अनौबा टेस्टिंग किट पुथोखरे डिफेंस रिसर्च एंड डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन DRDO गे The Defense Institute of Physiology and Allied Science DIPAS ना COVID-19 गे एंटीबॉडी डिटेक्ट तौबा ngamba कैथेल दा सुबनतगे लुपा हुम्बुद्रागा मंगा खक्तमक पीगदबा अनौबा टेस्टिंग किट अमा पुथोखरे DRDO की साइंटिस्टिंग ना दिल्ली गे वेनगार्ड डायग्नोस्टिक प्राइवेट लिमिटेड का खुसमनदुना पुथोखिबा दिपकोबान हाइना मिंगथोनबा अनौबा मखल गे टेस्टिंग किट असिना मियोइबगी ईदा याउबा SARS-CoV-2 गे एंटीबॉडी डिटेक्ट तौबा ngame DRDO ना थादोरकपा चेरोल अमन हाई अनौबा किट मखल असिना मपुंग फाबा रिजल्ट खंगनबा होनबदा मिनिट हुम्बुद्रागा मंगा खक्तमक चंगे लोइनना टेस्टिंग किट असि साखिबा मतमदगे था तरागा निपान फाउबगी मनुंगदा सिजिनबा याई हाइरे अनौबा किट मखल असि सही असिगी अप्रैल थादा इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च ICMR ना अप्रूव तौख्रबने लोइनना चलिबा मेथा असिदा ड्रग कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया DCGI सेंट्रल ड्रग स्टैंडर्ड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन CDSCO अमदे मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर ना किट मखल असि योनबा हौनबा अयाबा पीख्रबने दिपकोवान असिबो कमर्शियल ओइना योनबगे थबक असि लाक्लिबा जून की अहानबा चयोलदगे पानगार्ड डायग्नोस्टिक ना हौरगने किट असि लॉन्च तौबा मतमदा किट लिसिंग तरा रोम पुथोकने लोइनना लाकदौरिबा थासिंग असिदा था अमदा किट लिसिंग यांखै रोम पुथोकनबा पांडम थमले हाइरिबा लुपा हुम्बुद्रागा मंगा खक्तमक पीबा किट मखल असिना लैबाक असिदा कोविड डिटेक्ट तौबदा यामना चाउना मतेंग पांगलगनी हाइना DRDO ना मखाताना हाइरे मणिपुर दा अहानबा ओइना डॉक्टर नुपी अमा कोविड ना लैखिद्रे मालेमदा नोंगमकांगदना मिसी मिना कया मायोकना हलिबा COVID-19 ना मणिपुर दसु ngasi अहानबा ओइना फिजियोथेरापी गे डॉक्टर नुपी अमा नॉर्थ AOC दा लैबा राज मेडिसिटी हॉस्पिटल दा लैखिद्रबी फिजियोथेरापी गे डॉक्टर नुपी असिगी ममिंगना डॉक्टर खुराइजम रंजिता देवी सही 19 अपोकपा खुराइजम याइमा कौवे इम्फाल ईस्ट के खुराई नंदैबम लैकाइदगिने ngasi लैखिद्रबी डॉक्टर खुराइजम रंजिता देवी हौखिबा इंग 2005 तगिना 2010 फाउबा कर्नाटका की बेंगलोर दा लैबा राजीव गांधी यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंस दा वेसेलर ऑफ फिजियोथेरापी BPT लोइरबा मतुंग हौखिबा 2020 की जुलाई थादगे बेंगलोर दा लैबा रिकुप हाइना खंगरिबा स्टेट सिदा आर्ट हॉस्पिटल एंड रिसर्च सेंटर फॉर चाइल्डहुड डिसेबिलिटी ऑर्थोपेडिक्स मस्कुलोस्केलेटल डिसऑर्डर RSI एंड एर्गोनॉमिक्स दा फिजियोथेरापिस्ट अमसुंग एर्गोनॉमिस्ट ओइना थबक तौरमे लोइनना उरीपोक लैबा HDFC बैंक मनाक्ता लैबा ARBRI दा स्पेशल चाइल्ड डेवलपमेंट सेंटर दसु फिजियोथेरापी ओइना थबक तौरमे लैखिद्रबी KH रंजिता निमित खरनिगी ममांगदा महाकी अपोकबी ममासु COVID-19 पॉजिटिव ओइदुना लैखिद्रबा मतुंग महाक्सु COVID पॉजिटिव ओइरकपदगे मतम खरा खुमन लंपाके बाल बाबन दा लैरमलबा मतुंग हौखिबा मे 13 राज मेडिसिटी हॉस्पिटल दा लाइकनरकपदा ngasi लैखिदबने लैखिद्रबी डॉक्टर रंजिता सुपनतगे सही अहुम रोमता ngairiba machanupa ama thamlamme रंजिता देवी न लैखिदबदा सिंगजमै सिंगा मथक्ता लैबा रिलीफ सेंटर फॉर द वेलफेयर ऑफ डिफरेंटली एबल पर्सन मणिपुर ना अवाबा फोंदोरकपगी वारोलदा लैखिद्रबी रंजिता थोइदोकना हक्सांगी फिबम मिमानद्रबा कयागिदमक कथोकलंबिनी हाइना सिंथारकले।